Nga shtyp shkronja Kiro Dandaro në manastir deri të 80 njësi komunale zgjedhore dhe qytetin e Shkupit, në nënshoqërim të përforcuar të policisë, filloi shpërndarja e materialit votues. Ta ka shto ima novu materiali, vidi ki, deli, kako shto znaje cela të javnost, imame rekordin broj në listi, në nezavisni kandidati i nezavisni listi, имаме повеќе коалиции, така што имаме многу материјал за носење. И се надевам дека во вториот круг, не сега сигурен сум дека ќе се смали таа бројка, бидејќи нели ќе немаме за совет и ќе имаме по два кандидата. Во некој општини може би ќе заврши во првиот круг, така што ќе биде помала работата. Për shkak të numrit rekord të listave dhe kandidatëve janë shpenzuar 60 tonelata letër për materialet votuese. Bea 80 opshtini, znači Совет градоначалник, тоа се 160 различни ливчиња, 10 општини Скопје, Совет градоначалник, значи 180 различни ливчиња. Во овие 100, што ги спомнав, 180 имаме двојазични, тројазични имаме, значи на сите јазици македонски, македонски, македонско, албански, македонско, турски, македонско, српски, македонско, ромски, албански, значи толку врсти на ливчиња има. Зјадет локале до домбаан та дијелен ме 17 тетор на 3480 вен вотиме, ндрса пар ерта пар на кото зјадје идентификими вотуазве до да бъд ме паисје пар идентификим биометрик, пркацишт ме ледзуас та джурмаве та гиштаве. Do të zbatohen masat për mbrojtje nga COVID-19, një ditë më parë, përgatësisht të shtunën, të parët do të votojnë personat e sëmur dhe të pafuqishëm personat me COVID-19, ata që janë në vetizolim, të burgosurit, personat në paraburgim dhe personat që gjenden në shtëpit e të moshuarve.